No thiab na, nws kuj tseem hluas kawg nkaus li. Sawv daws leej twg pom no los pab share, no yog ib tug niam ntxawm nyob pem teb chaws Los Tsuas tuaj kho mob rau Nyab Laj teb kho mob ntsws na. Es nej sawv daws ho pab share thiab os, zaum no peb nyob no ces tuaj kho kuaj no ces lawv tias lub ntsws puas tas kawg hloov ntsws xwb na yom. Peb tseem tos lawv cov thaj maum uas hloov ntsws ntawd seb li cas sib tham seb no nyiaj txiag puas muaj txaus thiab puas hloov tau ntsws yom. Es nej sawv daws pab share, txhua leej txhua tus pab share thiab os. No leej twg pom no pab share rau peb thiab, yog hais tias peb yuav no hloov ntsws no ces tej zaum yuav siv nyiaj txiag ntau heev. No cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej pab share tus niam ntxawm nkawd no, niam txiv no kuj hluas kawg nkaus li, nyuam qhuav yog 2001, yog muaj 24 xyoos no. Nkawd nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam li 1 xyoos, 1 xyoos ntau no xwb, kuj pab hlub nkawd kawg nkaus li tus niam ntxawm no na. Ntawm no yog Dav Dub na, nyob rau Nyab Laj teb, leej twg pom no los ho pab share thiab ho pab caum peb seb peb puas hloov ntsws li cas muaj li cas no los ho tiv tauj peb thiab pab share rau peb, tej zaum no peb yuav thov nej kev pab ntau ntau yam. Nej sawv daws no, nej no leej twg muaj siab hlub no los ho pab hlub txog nkawd no, nws kuj tseem hluas kawg nkaus li. Nyob zoo, ntawm no yog Dav Dub nyob rau Nyab Laj teb. Ntawm no ces yog qhov chaw coj tus niam ntxawm nkawd tuaj kho mob rau Nyab Laj, lub hoo maum ntsws loj tshaj plaws nyob rau Hà Nội. Zaum no peb tseem nyob hoob cấp cứu no xwb. Cấp cứu ces lus Nyab Laj muab hais lus Meskas emergency, cov hoob uas ICU xwb, rau rau xij xwb. Es cov phooj ywg tshaj plaws nyob saum YouTube los yog Facebook leej twg pom no los pab share thiab, thiab seb nej paub li cas no los pab qhia seb puas hloov li ntsws cas, peb hloov ntsws, tseem nyob tos cov thaj maum lawv hloov ntsws. Nyob kho siab khuav xwb, nyob ib rab teb tuaj es tsis paub lus li ces kuv tus nrog nyob ntawm no txhais lus rau nkawd. Nej leej twg pom no los pab share zaj video no mus rau cov phooj ywg sawv daws thiab yom. Yog hloov laib ntsws thiab hloov tsis laib no los leej twg paub no los ho qhia thiab. Tej zaum ntshe yuav siv nyiaj txiag ntau kawg li thiab. Ob tug niam ntxawm thiab tus kwv no kho mob tau ib xyoos ntau no txom nyem tas li. Li ntawd, muaj dab tsi tiv tauj kuv tus Facebook yog Dav Dub Vlog, tus YouTube ces yog Dav Dub no.